Inday amin sa baten ti Apo. When inday amin sa rabwen ti Apo. When inday amin dayawen ti Apo tayo. Taisot salakan tayo. Obo bingen na daingan, intay nga di ganda. Panang sarabugen Jesus, nga hari di kabya. Idiriday nga di kanta, di ginatanog na. Hosana, Hosana. Obo bengen na taingan, intay nga di kanta. Panang sarabugen Jesus, nga hari di kabya. Idiriday nga di kanta, di ginatanog na. Hosana, Hosana. Inday amin sa baten ti Apo. When inday amin sa ramwen ti Apo. When inday amin dayawen ti Apo tayo. Taisot salakan tayo. Obo benggen na taingan, intay nga di kanta. Panang sarabuken Jesus, nga di kapya. Idiriday nga ikanta, ti ginatanog na. Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kung mametkan ka. Kakabsat itangal daw rambakan tayo ti piyesta, ti iuulog ti Espiritu Santo, iso ti Pentecostes. Daytoy ti pannakabunyag ti simbaan tayo. Dagiti adalan nga agbubuteng nagbalindaan na tured. Dagiti adalan nga ibagbagada nga awan ti formal nga adalda nagbalindaan na sirib. Babaan ti tulong ti Espiritu Santo. Dawaten tayo ti Espiritu Santo ta salukuban na tayo. Aywanan na tayo. Kastamot nga papigsaan na tayo. Pagbabawyan tayo nga dagiti basbasol tayo. Tapnadapan na kaikaritay ang makiranod kadagiti na santuan a misteryo. Iti si bababawi anakem kunatayo agkonpesarak iti Diyos sa man nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sa o aramid ken liway ko basol ko unay isong agpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat ta ikakaasid kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen.
mga siga, mga siga, mga siga po. Kristo ka siyan na pakawanen nakat, di mo ibalubos, akin ka may sinaan. Mga sika, mga sika, mga sika po. Mga sika, mga sika, mga sika po. Mga sika po. Gloria idi Dios, idi kangatwan, ket dito'y nagakapya, kadagiti tattao na imbag ti panak naknakemda, ibunan nagdaka, itanog daka pagrupagan daka daydayawen daka, agyaman kamgen ka gapu iti naindaklan adayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatwan, Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalinamin, ket sika bumiya Jesu Kristo, bugbugtong nganak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatwan, sika magikan, kadagiti basbason ti lubong, kasyan na kami, sika magikan, kadagiti basbason ti lubong,
kay di kangaruan, ititimpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, babaan ti misteryo, daytoy a piyesta, pasantuem ti kadagupan ti iglesia, nga adda kadagiti amin a nasyones. Iburay mo kad dagiti parabor ti Espiritu Santo iti sangalubungan, ket degdegam kadagiti puso dagiti mamati, dagiti bunga a pinataod ta kaasim ididamo apan nakaikas kasaba ti ebanghelyo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Iti dumteng ti aldaw ti Pentecostes, na ornong dagiti amin na mamati iti maysa a lugar. Pagaamuan, adda nanggegda adaranudor a naggapu sa dilangit, akas laungur tinapigsa nga angin, anang punno iti entero a balay aayanda. Nakakita da kadagiti sinantila nga apoy, anagwaras ken sagaysa anagbiso, iti tunggal maysa kadagiti adda sadyay. Iti kasta, napluda amin iti Espiritu Santo, ket nangrugtida nga agsao iti naduma-duma a pagsasao, kas ented ti Espiritu kadakwada. Adda sumagmano a religyoso a Hudyo, nga agnanaed ijay Jerusalem a naggapu kadagiti amin a nasyon ditoy lubong. Naguurnong da sadyay, idi mangyegda iti daranudor. Dasdaod da amin a nakangeg kadagiti mamati nga agsasao, iti nakayanakan tayo a pagsasao. Gapu iti napalalo as si daod da, kinunada. San aya taga Galilea dagitoy a tattao? Apay nga rod ngagsasauda, iti nakayanakan tayo a pagsasao. Adda kada tayo ti taga Parsya, Media ken Ilam, taga Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto ken Asia, taga Phrygia ken Pamphylia, Ehipto, dagiti sakop ti Libya, iti asideg ti Serene. Addamet taga Roma, Hudyo, ken Hentil a napasurot iti Judismo, nagapumet ti daduma ijay Creta ken Arabia. Nupay kasta, mangeg tayo amin ida, nagsasao, ipagsasao tayo, may papan kadagiti naindaklan, nga aramid ti Diyos. Ti sao, ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Apo, ibaon mo ti Espiritu, ket ited mo ti baro abiyag, iti daga. Apoy baon mo ti Espiritum, katited mo ti baro abiyag, iti daga. O kararwa, idaydayaw mo ti Apo. O Apo, a Diyos ko, naindaklan ka unay. Nakawesan ka iti dayaw ken tan-o. O Apo, saan a mabilang dagiti aramid mo? Pinaruway mo amin babaen ti sirib mo. Napno ti daga kadagiti pinarsuam. Apoy baon mo ti Espiritum, katited mo ti baro abiyag, iti daga. No ilinged mo tarupam, agdanag ka. No pasardingem ti angis da, matay da. Ket agsublida iti tapok a nagtaudan da. Ngem no ikam ida iti angis, makaungar da. Baro abiyag tented mo iti daga. Apo ibaon mo ti Espiritum, katited mo ti baro abiyag, iti daga. Agtalened kumang nagnanayon ti dayag ti Apo. Maragsakan kuma ti Apo kadagiti inaramid na.
May ayo kuma iti kanta, gaputa isu, timang paragsak kanya. Apoy baon mo ti Espiritum katited mo ti baro abiyag iti daga. Iti may basa na daw ito muna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kaya't po amaamuan niyo at itao nga idalan ti Espiritu ti Diyos, di na mabalin ako na mailunod ni Jesus. Ket awan ti makabalin nga agsao ni Jesus ket Apo. Malaksid no idalan ti Espiritu Santo. Na duma-duma kita dagiti na espirituan na sagot, ngem may maysa nga espiritu ti mangted kadagitoy. Adua kita ti panagserbi, ngem may maysa nga Apo ti pagserbian. Na dumaduma ti kabailan nagserbi, ngem may maysa a Dios ti mangted ti kabailan ti tunggal maysa. Iti pagimbagan ti amin, may pakita ti kada ti espiritu iti tunggal maysa. Mayarig ni Kristo iti maysa abagi nga adu ti paset na. Maysa latta abagi uray no buklen ti na dumaduma paset. Kastamet kada tayo amin, Hudyo man wen hentil, tagabuman wen si waya-waya, nabunyagan tayo iti may sabagi, babaen ti may sa nga espiritu, nga isumetlaeng tinaited nga inumen tayo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sekwensya. Umaykaw, espiritu o nasantuan, ket manipod iti langit a pagtaengam, ibaon mo ka ti makabiyag a pannilaw. Umaykaw, Ama, dagiti nakakaasi, kadagiti grasya paraburan na kami. Umayka, ket silawam dagiti puso mi. Umayka, kaimbaga namang liwliwa, nasamita padagos ti kararwa. Sikat ginawa nga awan padana, sikat inana ti pakabannugan, sikat bangar ti pakatuukan, sikat liwliwa iti pakaladingitan. O sila wanapnoan na nanyag, kunwem ka di ka makabiyag alawa, ti puso dagiti ken ka umawag. Kawan ka kada kami, awan na santuan ang maaramid mi. Adan tulat ta pagbidutan mi, ikatem dagiti mulit mi, padam egem ni kinatikag mi, agasam dagiti sugat mi. Parmekem ni kinasungit mi, pabaraan ti lamiis ti puso mi. Ilisin na kam ti panakaywawa mi, itdemkad kada kami, itdemkad kadagiti mamati ken kadagiti agdaw-dawat asinanama, dagiti pito a parabor ng agkakangina. Gunguna am kad na singpet a panagbiag, iragpat mo kada kam ti ginagasat, itdem kad ti ragsak adi agresat. Amen. Alleluia. Ti Apo at ako kada kayo.
Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria timipai ken ka o Apo. Iti rumabiin iti daytamet lang nga umuna nga aldaw tilawas, naguornong dagiti adalan. Imbalunet dati balay gapota mabuteng da kadagiti Hudyo. Napan ni Jesus ket nagtakder iti yanda. Adda kumatal na kada kayo kinunana. Sana impakita kadakwada dagiti ima ken bakrang na. Kasta unay tiragsak dagiti adalan ti pannakakita da iti Apo. Kinunamanen ni Jesus kadakwada adda kumatal na kada kayo. Kas ti panangibaon kanyak ti ama, kas tamet ti panangibaon ko kada kayo. Idi masaunan daytoy sinang-awan na ida ket kinunana. Awaten nyo ti Espiritu Santo. No pakawanen nyo ti basol dagiti tattao, mapakawanda. No saan nyo apakawanen ida, saan damet amapakawan. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Imulog ti Espiritu Santo kadagiti adalan, nagtinag, napan tinagsinandila nga apoy ijay nga toda. Bimara tiri nada, dagiti takrot, nga adalan nga naglimlemeng takabuteng da nga mabuteng da papatayon dagiti Hudyo, rimwardan nagbalindaan na tured. Dagiti nagkuna nga nengneng gapota awan ti adal na, idi naawat dan ti Espiritu Santo simiribdan, nagsauda, aging gana nga nakalalaing dan nga agsao. No malagip tayo gito rin ni Babel, di umuna nga maibasa, nga ejay iti first reading tayo idi rabii, the Tower of Babel anya tinapasamak, dagiti tattao na siribdan, nagaramid dati ladrilyo kunana, dagiti tiles, nagaramid dan kasla halublak kuma, nagaramid dat torre nga pagdindinamagan, danunan dan ni Apo Diyos sa dilangit. Gapot may sa ti pagsasauda niya tinaramid ni Apo Diyos, pinagduduman na ti pagsasauda. Nawarawara ti pagsasauda, haanda nga nagkakaawatan, haanda na tuloy dahi ta torre nga mapan ijay langit. Kada iti Espiritu Santo, idibimaba kadagiti adalan, binaliktad na. Dahil dinawarawara nga pagsasao, iti may salaeng nga lingwahe, oray na duma-duma pagsasauda, idinagsaon dagiti adalan, nagkakaawatan da. Oray kumano, Panggalatok, Ibanag, Ilocano, nya pa dagiti pagsasao tayo ditoy, Kankanaoy, Pangasinense, Tagalog, kasi kuma, uray may sa tiagsao kadakwada, nagkakaawatan da. Taapaya, day dinawara pagsasao, pinagsubli ti Espiritu Santo, day tatibilag na nga naitid kadakwada. Kabimara da, dagiti adalan, bumarbaran tiri nada, haanin nga agbukbuteng, timmurad. Kadayta nga pan nakabunyag da, dayta nga pan nakaiulog ti Espiritu Santo kadakwada, kuna tayo ti simbaan ti Old Catechism of the Catholic Church, kuna tayo, dayta ti Baptism of the Church, iso ti pan nakabunyag ti simbaan tayo, mangrugidan nga admisyon, kagpaiso na panda, idi agsaudan, mas daawdan, naglalaing damutan, bumarbaran jay puso da, nga mangibagakin mangiwaragawag ken ni Kristo, bumarbaran jeri nada nga agsao maipapankin ni Kristo haandan nga nagbuteng, dayta ti bilag, dayta ti piyesta aramrambakan tayo tatang aldaw. Idi bimaran ti nada ni mayaten, nagbalindan nga agsao. Dagitay magkukumpadrek, no bumaran jeri nada ta nakatubay tudan, aging lisdan. Jak ammo mo niya nga Espiritu Santo tilimugan kadagitay mamarites, takanayon na nakabarbara agmalmalem. Umapoy jingiwat ta, diyan mo no nagapgapuan da dagitoy. Bimara, kano kitaan tayo,
Anya ti inted na daytoy nga bilag ti Espiritu Santo. Ito'y ebanghelyo tayo. Ay dito umuna nga maibasa unaan tayo. Nagyanda ti kwarto, napanti nagguruod, napanti nagsinandila nga apoy. Naglaingda. Ito'y mat ebanghelyo tayo, sa bali mo tinapasamak. Naglemeng da, iti may sa kwarto, imbalunat da ti ruangan, mabutang da kadagiti Hudyo, napan ni Apo Isos. Anya ti kunana, sinangawan na ida. Adda kumatal na kada kayo. Na sa bali di adda kumakapya. Sa bali da ito adda tal na kada kayo. Sinangawan na niya ti kunana, Kasti pa nang ibaon ti ama kanyak ibaon kayo mat. Apaya nga tal na di kablaaw. Apaya nga ti greetings ni Apo Isos kadakwada ka bikam kunana. Adda kumatal na kada kayo. Haan kunada ket interpretation da ka peace. Adda ko kapya adda ko makada kayo. Sa bali di peace. Sa bali jay talna kalma. Agkalma in Ilocano. Agtalna pagtalna di ubing. No agkalma kayat na nga saon kaunggan. No talna pagtalna ta ubing di ko gumunulo. Ngam di kalma ibagbagana kaunggan. Apa yang nga kalma ti kablaaw ni Apo Isos kadakwada? Apa ya akalma ti inkablaaw na kadakwada? Ngamin, ti dagiti adalan muna agbubuteng takrot da, tapapatayan dagiti Hudyo. Disturb di jay riri da, na-disturb di jay puso da, handa nga makapagkalma. Ure handa gunune, di puso, di panunot, di rinada, si bubuteng. Idi ang kablawon ni Apo Isos kadakwada, adda ko makalma kada kayo. Ditaadan nga nang rugi nga nagmisyon, anya nagdumaan na di kalma. Apa yang ngamin? Ngamin, dagiti sagot ti Espiritu Santo, anya ti sagot na, dadati, nyanaganan, sirib, kinapakumbaba, kinasaya at ti panagnaknakam, good counsel. Dagiti sagot ti Espiritu Santo, at dato'y dagitay bunga nanton, dagitay ayat, kinatalna, kinamanang nga asi, panagserbi, dagiti ibunga nanto gamin di Espiritu Santo, kano disturb di pusom, haan nga mabalin, nga sumrekking kati ayat. No nagulo di barukong mo, haan nga mabalin nga sumrekking kati kinapakumbaba. Ada may sa nga gayem nga may kanyak, patpatulong, apaya, kayat na nga sulbaren, di problema ijay pamilya. Kayat na nga ornusen, dagiti anak da, di pamilya da. Iso na nga mismo, disturb. Iso ti kunak kanya na, sakbay ta nga padasen nga ornusen, no kayat mo nga ornusen dahil pamilya, agkalma ka mampay. Ornusen mampay tarinam, ornusen nga nalaing tabagim. Tahaam mo nga maornos, no sika nga mismo, haammet nga naornos. Huwag kakabsat kas di apay nga kalma, tiin kablaaw ni Apo Isos kadagiti adalan. Ngamin very disturbed di jari nada, haanda makapagmisyon. Dahil ko masitwasyon dagiti adalan, mapanggay agmisyon no kunanan, haanda nga effective. Apaya, nagulo. Kasi mo laang tibiyag tayo. Kung na kumati Espiritu Santo kada tayo, tal nati adda ko makada kayo. Kasanom nga ibaga nga adda tal na, DJ puso, DJ tao, no, at the same time ka, adda ka gurgura na. Imbaga na pa dito yun eh, kunana, nagpintas niya di kunana, no, pakawanan niyo, dagiti tattao, mapakawan damad. No, haan niyo, pakawanan, handamad, Nagdagsan nga misyon, kadagiti adalan, inpaiman na kada tayo ti pamakawan. Haan lang nga dagiti adalan, urid na tayo kakabsat. Imaginem, tabagim. Baka nabayag ni katugangam di purgatoryon kadimpay la pinakawan. Haan nga mapakawan. Haan mo mapaggidan, kala ko madi pusom, di bangir ka, kunana ka, talna, di makanawan nga paset na ka, adda gura na, adda anya na ganan, adda sakit tinakam na, apay, duwata pusom, anya ti kantam nga ron, sana dalawa ang puso ko. Haam mo mapagtipon, DJ adagura na, ken mapagkalma.
No kaya mo nga gurnos, umuna, pakawanam, apay ti kunam no, agimulmula ka ti sakit tinakam, mga abak ka, haan, maabak ka. Lapadasam ti agimula ti sakit tinakam, sino mga abak, apay sika? Ang kitaan nyo, da kayo nga man nagsakit tinakam, ala, da kayo ti marigrigatan, da kita sikat ti marigatan. Isugarod nga, ti ag high blood tatan ka, uray ubing, uray, da kita nataengan, hadlangan nataenganan, uray ubing, apaya, ado tinaorno nga sakit tinakam, ijay puso da. No nagkamali niya ti umuna ko na pakawanam. No nagmistake ni kabsat mo niya ti umunang aramidam tapnang kagrigrigat, pakawanam. Ikang ka iti kalma. Tinudad dumagaming kada tayo mo lamang dos-dos sa ibagbagi tayo, nagado maintenance mo, ala dapat nagiti ubingam siya, nagado maintenance da, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, bigat aldaw malam, apaya, kita di attitude na ngamin ka, nagbasit abanag, papuso na. Nagbatitan akamalihan na kabailan nga pang, awanan talaga, awang nga ti kalma. Awan ti pa nagkalma di puso. Uray maturog ka, awan ti kalma na. Dahil ti imbaga ni Apo Isus, umuna, kalma. Kas ano kang agkalma? Pakawan. Haang ka nga effective nga agayat. Haang ka nga effective nga, akas lahaan mo maiturid ti agpakumbaba. Haang nga effective di pa nagserbim kadagiti tattao na, no awan ti kalma iti puso tayo. Dahita ti trabaho ti Espiritu Santo. Kakuna tayo mat, panunutan tayo tatangal daw. Agtrabaho ka dito Espiritu Santo kanya. Mamati ka dito Espiritu Santo. Nagado na kita agdibdibosyon ti Espiritu Santo. O sublyanan tayo. Basic katikisam tayo. Adda may sa Diyos nga adda anti talo persona. Anya dayjay? Diyos Ama. Nilimadan. Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, Amen, ni nagadudan. May sa Diyos, iti pamati tayo, ti Romano Katoliko, may sa ti Diyos nga maadaan persona, nagtrabaho in different ways. Diyos Ama, the Creator, pinarsoan na tayo, nagbasol ti tao, imay bimaba ti Diyos Anak, babaan kinapo Iso Kristo, to save us, iso ti Savior tayo. Babaan ti cross, natay, nagungar. Imuli sa dilangit. Tatabim mabati Espiritu Santo, nga iso ti mangpaspasanto kada tayo. For how many years nakaadado nga pan nakairuruman dito nga simbaan, nakaadado nga persecution, nagado nga martir. Nga maapay nga handa matibag dito nga simbaan, ngamin Espiritu Santo, ti mangbibiyag. Tunggal mamunyag ni Apo Padi, Espiritu Santo. Mangunpisar, itinagan ti Jesus, ti Espiritu Santo, pakawanan na ti basol. Numangla na ti masakit, numang konsagrar ni Apo Padi, ipatay na di ima na, it's not my work. Haan nga trabaho ni Apo Padi, trabaho ti Espiritu Santo, babaan ti bilag ti Espiritu Santo, mapasanto, daytoy adaton. Agtrabaho kada tayo. Kano sa ludsudan tayo pailaeng, agtrabaho nga tati Espiritu Santo kanya, naudi sa ludsudan. Nagadon agabor ti trabaho ti Espiritu Santo kada tayo. Tunggal mariinam ti kinapakumbaba, that's the work of the Holy Spirit. Tunggal maasyan ka kinikabsat mo, itid mo di kasapulan na trabaho ti Espiritu Santo dayta. Tunggal adag kasapulan, intinulungam, uray talapan ng iduron mo ta wheelchair na wano panangalalay mo ta, kuanan, trabaho ti Espiritu Santo dayta. Tanukunam ka, haan natural ti katataok data, uray pa'y natural a katataom, adda mo tao nga natural nga tao, ngam haan na mga kabailan nga aramiden. Iso nga tunggal agaramid ka iti kinaimbag, kaya na nga saon, agtrabaho ti Espiritu Santo dayta. Iking ka. Kasaludsudan tayo pala, tatatapiyasta na agtrabaho nga tati Espiritu Santo kanyak, haang kuman ang adayit ti saludsod. Ti kumaibaga tayon, agyaman na kadagiti trabaho ti Espiritu Santo kanyak.
No, dapay la maririnam nga disiplina iti bagim, nga haang kaabastos. No, dapay la marinam nga disiplina iti bagim, haang ko akwarta dayta, kukwada, iserbik, trabaho ti Espiritu Santo dayta. No, dagkasapulan nga kabsat mo, kaammom payla ti tumulong, kaya na nga saon, agtrab-trabaho ti Espiritu Santo king ka. No, adda nagkamali kay ibagampay laeng pakawan mon trabaho ti Espiritu. Tunggal isurom di ubing nga haan nga ahang kaagul-ulbod. Tunggal isurom di ubing agrespeto ka iti nataengan. Tunggal isurom di ubing nga ibagam nga agluwalo ka. That's the work of the Holy Spirit. So nga no saludsudan tayo pala ang tatapiastana ko na tayo ka, agtrab-trabaho ka dito Espiritu Santo kanya, na haanen. No kumano kitaan tayon, agyamyaman tayon. Ikarkararagan tayo manen, nagkararag tayo, umay tinapig sa bagyo ko na tayo, super typhoon. Kano na ikalilis tayo, hangkading agyaman tayo. Haan Father, ta natural mga kuna ti pag-asa ka na panijay kano, unang jibuteng mo ka na up inabak na. Dijidanag mo ka, nagkararag ka napagan. No daddo magamin ka hantay mabigbig dagito eh. No daddo mahantay makita ti kinasaya at ti Espiritu Santo kanya tayo. Nagdrive ka. Naisalakang ka. At dagiti agdrive nga di mo ammo, awanen Espiritu ito ba ito, lipak, nalpas, awang biyagnan. No ti Espiritu ti sabali mangiturturong kanya tayo. Kas pangarigang kuma, agimot ka, Espiritu ti tuba ito. Nadda natangsit, tumangsit ka mo, Espiritu ti tuba ito, ang Espiritu ni Apo Diyos dayjay. Hamo ako ko day tangang mabalin mo nga alaan, ori ka manok mo ti kaarobam. Ay ka nagimas mga ipulutan ti tuba ito. Ang Espiritu ni Apo Diyos dayjay. Iso nga no kitkitaan tayo kakabsat, the mere fact nga adda kinaimbag iti puso, da kayo, adda amin kinaimbag, nano agar-ari pa ilati kinaimbag iti puso tayo, kaya na nga saon, dumardarang tibilag ti Espiritu Santo kada tayo. No mariri nam nga adda pa planom nga nasaya at dito'y lubong, kaya na nga saon, agdardarang ti Espiritu Santo kada tayo. Ngam no di puso mon ka, managing bubukod, awan bibiyang mo kinikabsat mo, no adda natangsit, tumangtangsit ka, no adda nagkamali, guraummet, no adda nagiposta pimmasikat ka matanggang arod nga maabag, ay kay Espiritu ti kinatangsit datan, hanga ni Apo Diyos datan, dati hamo kayat ti maartapan, iso dagiti agsaksakit tinakam na, payangan na, adumat ti ipos na ngam siyak, apay nga napinpintas, jibag na, kadakdakkel matisyon daw. Apay nga may mayat di balay katalugan na. Anya bibiyang mo. O di ka managapal. Numanganda ta, agipos da, kaadbun da. Apay kasladala, naragragsak ngam siya. That's the work of the devil, insecurities. Kaya ka mangan aging ganang aghaimlag ka. Uri ag-birthday mo di apo na, apo, 3 months, hambang ag-birthday gaya mo na, 3 months old, at the cake na, siyak mamauwan, agraman asom, pabirthday mo na, ramidam ti tarpulinan. No, di ka ka-insecure. Kasi no, mga baabak, apiti ko na mga baabak ka. Maabak ka Imbes nga nasaya at yagar-ari di pusom ka, apal, saksakit tinakam, insecurities, ti ammom nasaya at dayta, haan. Ngam na ammom pay laeng di pusom ka at da rumrumwar nga kinaimbag. Di ammom pay laeng di pusom ka agtrab-trabaho ka nga nasaya at nga legal. No ammom pay laeng tapusom ka makatultulong ka pay laki ni kabsat mo. Haam mo nga dawaten ti anya naganan haam mo nga damaganan no agtrab-trabaho ti Espiritu Santo. Agyamang ka ta agtrab-trabaho ti Espiritu Santo. Ngam naman naging bubukod. Espiritu ti tubay to dayta. Makitintin ng sit. Ammumon na niya ti Espiritu dayta. Nula ti misyon mo dito ilumang ko umay agap-apal nga makikon-contest. No adda pay laayat tapusom.
Espiritu rin ta, trabaho. Ay, hanyo nga ibaga ang agay ayat kay amin. At dapat senior citizen ka, hanapay na padasan tinagayat. Haan ang ayat nga datay boyfriend, wano girlfriend. Adda. Mangmangtid pa'y ngamji panangitid na, haan nga pure nga ayat nga ipakita na. Agin invest. Ikang ka, tapno, ikan nagtumad. Ikang ka, tapno, dayawon na. Ikang ka, tapno, agsubli. Agserbi, tapno, palakpakan na. Haawan ti ayat na dayay. Selfishness, kinaman naging bubukod. So nga tingitingan tayo, no, agtrabaho ka dito Espiritu Santo kanya. Ito ko natin, nga rod nga, hantay nga sa ludsudan, agyaman tayon. Nagado agabor, nagado agrasya, nagado nga bendisyon nga agtrabaho, baba, ti Espiritu Santo, babaan kada tayo, kiti salsaludsudan tayo. No sumansanto ka kadagiti araramidem, dahil tati kabilugan nga trabaho ti Espiritu Santo. Katata kakabsat, no mariri na tayo agtrabaho ti Espiritu Santo, kasla di pan nakasangaw, amoy ti Ilocano ti sa breath. Breath ngamin ka mga, dati ko sangaw. Ti sangaw mo, naghangot ta sangaw mo, kung na naman tayo malagamin nga Ilocano, ngamin duman ang over. Sangaw, kala ko man natural nga sa uhaamot, kala, han na mga pinuyutan mo, dayay niya, sinangawan na, inted na ti Espiritu kadakwada, napanda, inya ti kunana, kayon, ibaon kayo. Kayat na nga saun, idinabunyagang ka, naawat mo ti Espiritu Santo, idinagkonfirma ka, napabilag ti Espiritu Santo, kaya na nga saun, sinangawan na kamot. Kaji sangaw na, anya ti aramidam, mission, spread the love. Iwaragawag mo ni Kristo. Iparinam kadagiti tattao nga agtrabaho ni Kristo. Aging gaji kapasitim na duma-duma at talento, kuna ti second reading. Kanya-kanyang different talents, but one mission. Ada na laing nga agkanta, ada na laing nga agsala, ada na laing nga agdekorar, ada na laing nga agluto, ada na laing nga agplano. Nati paglaingam ko so maulat tamutan, alaki so mission mo nga tada. Panaganan ta ka ngiwat. May sa ti mission, inya di pan nakaiwaragawag ti pagarian ti Diyos. Kagaputan na ba na sang awan tayo, inya ti mission tayo, spread, tulungam. No addag tintin nang sit, ited mo ti Espiritu Santo, ibagam kanyada, ited yon ti kinapakumbaba. No addag gurgura, addag gumurgura nga amam nga agban maditiri na anya ti ibagam kanya, natapno agtrabaho ti Espiritu Santo, pakawanen mo. No adda agkurkurang makamkamtudan, awan ti kanen, awan pagpa-ospital na, awan pagbiag na taaddaan ka, tulungan mo. Dahita trabaho ti Espiritu Santo. Dahita ti mission tayo, haan nga bukbukod. Ti mission, haan nga bukbukod. Tumulong. Ala tatatapyastana. How I miss mo't nga dagiti pampamilyayo. Dahiti simbaan tayo, tatadakay nga nakimisa, no aglukat ko matilangit. Brrr. O may kumamot ati nagsinandila nga apoy. Nga dahita nga nagsinandila nga apoy, addaan kinasanto. Napakuyugan ti misyon nga agtrabaho. Agap apoy di pusom nga agserbi. Kam ti dagas na no tamo dilam ti agap apoy ti kasasauna nga agmalmalam, Diyos ko, amin nga istor pasyarem. Pakichismisan, di pa'y mabanbanog, anyala day tamo nga misyon mo. Kano dahiti ko man mapantayo ka, dahiti agap apoy ko majipuso tayo, agtartarigagay nga tumulong, wow, dahiti ko makitkitam ko man, agawid kay madamdama ka, adda apoy, nagsinanapoy, wow, nagsasanto da, wow, nagdadalos, nagkakalma ti puso da, agawid kay ko makita da di ayan nyo ka, nay apay nagkalma ti rinana, agar-ari ti ayat, nay nagkalma ti rinana, agari ti kinapakumbaba, ni nagkalma ti nana, naglawa ti aangesan na.
Nung agawid ka nga si Iirot, agawid ka nga, singa nga to di may sakitay mo, tangsit ka nga rod. Agawid ka nga, awan man latiri na di Espiritu Santo agtrabaho kay nga, ay niya lang rod tinapanannan. Ang ala kakabsat, pan nakabunyag ti simbaan, nabunyagan tayo, piyesta ni Espiritu Santo, piyesta tayo, piyestayo, piyestam. Ti sa ludsod, ay mabigbig-big mo, dagiti trabaho na, maiwarwaras mo, dagiti trabaho na naaramid mo dahi ta, ay gamaawagan, perfect, anak na ka. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati iti may sa Diyos. Ama aman nakabalin amin. Namaraswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin na makita ken di makita. Ken iti may sang apo ni Jesucristo. Bubugto nga anak ti Diyos. Nagtao diti ama iti sakbay iti amin na tiyempo. Diyos ang nagtao diti Diyos. Silaw ang nagtao diti silaw. Napaypay so a Diyos ang nagtao diti napaypay so a Diyos. Nayanak sana na naparswa. Diyos sa kasmetlayang iti ama, ket gapuken kuana na aramid dagiti amin ngada. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Inmulog ang nagapot sa dilangit, ket nangalay ti bagina ti Tiyan Beren Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. Kasamet na nalansa iti krus gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtotoo ket netanen. Nagungar iti may katlungal daw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat. Inmulit sa dilangit kesa tutugaw ti makanawan ti ama. Umay tumanay na si dadayag, tapno komen na dagiti sigibiyag ken dagiti natay. Ket ipagaryan na dinto agpatingga. Mamatiak met Espiritu Santo, nga apo ken mangmangtay iti biyag. Isuag tao diti ama ken iti anak, ket pagrukbaban ken dadayawen, may timpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamatiak met Iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Paduyakyak ko ti may maysa bunyag, napakapakawanan dagiti basbasol. Namnamag ti panugungar dagiti natay, ken ti panagbiag, ti lubong nga masakbayan. Kakabsat itten ti ulog ti Espiritu Santo tilawag ken ayat, amang iwaragawag ti naimbag adamat. Idatag tayo ita iti ama tayo anay langitan, dagiti kasapulan ti simbaan tayo, iti misyon na nangruna, ti panagpaay na kadagiti na panglaw, iti tunggal kararag po na tayo, apo babaen ti Espiritum, pasantuen na kami. Apo babaen ti Espiritum, pasantuen na kami. Impaay mo ti Espiritu Santo kadagiti apostoles, kanayon met nga ipaay mo ti sumet laeng nga Espiritu ti simbaan. Ken ni Santo Papa, dagiti amin nga obispo ken papadi, tapno babaen ti pagpatulad da, agbalay giday ti misyon da dito'y daga, pumararag tayo ti Apo. Apo babaen ti Espiritum, pasantuen na kami. Inikam dagiti mangiturturong iti gobyerno, ti gundaway da mangidalan, ken nagturay ti kagimungan. Sa lakni pamidat hanyaman na panakasuot, ken sulisog amang kusit kadagiti tattao, ana itale kadakwada, kumararag tayo iti Apo. Apo babaen ti Espiritum, pasantuen na kami. Iti yaay ti Espiritu Santo, nagririnanod dagiti mamati kadagiti sanikwada, ket awan pulos nagkurangan da. Ipaay mo ti Espiritum kada kami, tapno mawayawayaan dagitag sagsagaba iti nakaruarigat, iti daytoy a nakaskasdaw a kasasaan, kumararag tayo. Apo babaen ti Espiritum, pasantuen na kami. Itden ti Espiritu Santo ti kapya kadagiti tattao, agpaay kadagiti pagilyan, nga awan ti kapya iti baitda, tapno masursuro dagiti tattao nga ipatek ti ayat ken kapya, pumararag tayo iti Apo. Apo babaen ti Espiritum, pasantuen na kami. Babaen ti bunyag, inawat dagiti kakabsat apim mo sayan ti Espiritu Santo. Ipay mo kadi kadakwada tinabayagen at tartarigagayan da kapya, ken ragsak di tasidong tayat ti ayat mo.
Pumararag tayo iti Apo. Apo babaen ti Espiritu pasantuen na kami. Agulimag tayo, antay matdawatin, nagiti bukod tayo, apangge. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Intay mo di karkararagan, dagiti kakabsat tayo, adimawat itulong tayo, amay karkararag kadakwada. Pumararag tayo. Apo babaen ti Espiritu pasantuen na kami. Diyos nga amami, adda kadagiti naasi nga ayat mo, tinamnama, tinakurapay, at imagmi. Patgam dagiti adawat mi nga agpaay, ipakaiglorya ang tinagan mo, ken pakaisalakanan mi. Gapo ken Kristo nga anak mo, ken Apo mi. Amen. Bendisyonamo, Apo, daytoy daton mi. Itinagan ni Jesus, isagot mi kenga. Di Santa Misa, idadon mi genga, nenggem gadabu, araraw mi genga. Di Santa Misa, idadon mi genga, nenggem gadabu, araraw mi genga. Amin nga aramid mi ken gungunay. Maidadon nga ayat ken kanyos Apo. Di Santa Misa, idadon mi genga, nenggem gadabu, araraw mi genga. Di Santa Misa, idadon mi genga, nenggem gadabu, araraw mi genga.
mararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Di Apo awaten na kumadag iti adatun kadag iti imam. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Dawaten mi Apo, takas in kariti anak mo, ti Espiritu Santo iparangarang na kumakada kami, dagiti palimed da iti a sakripisyo, ket ibuksilan na kada kami ti amin apudno nga insurom, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo, Kasa kumamet kan. itag-ayo dagita puspuso yo, Adadan as itatag ay ti Apo. agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kari ket rumbeng. Pudno unay may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon a Dios ta itangaal daw imbaon mo ti Espiritu Santo kadagiti innalam apan nakaanak mo babaen ti pannakiranod da iti nadyosan abiyag ti bogbog tong nga anak mo iti kasta intong palmo ti misteryo ti papatay ken panagungar ni Kristo. Itangarod nga aldaw, rambakan mi tinaindaklan apan nakairogi tay nabangon nga iglesyam, tati Espiritu Santo tinangipakaam mo kadagiti amin a nasyones, tinapaypay so a Dios, ket dagiti tattao a naggigidyat ti pagsasauda, pinagkaykaysana ida iti pannakaipaduyak-yak da iti maymaysa a pammati. Anansa ta agrag ti sangalubungan, iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar, ket dagiti amin akuro dagiti angheles, ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket konada adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin a parswa. Ti langit ken dagan napno dayti pakaidaydayawang kusana iti kangatuan madaydayaw di umay tinagan di Apo Hosana'y di kangatuan. Pudno ay Apo abiig ka kinasanto kat sika ti gubwayan ti amin a kinasanto dawatin mi nga rod ti paay mo ta Espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem kat ipaay mo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispi sinasana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to a may paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti
ken iti daytoy akalis uminom kami, iparangarang mi, ti papatay mo, o Apo agingay ti iyay mo. Iti ngarod panangilagip mi, ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, kan di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kamken ka, taimpaay mo amaikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kamken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakiranod iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbi kan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Alleluia. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Amamin sa ilangit, madaydayaw dinagan mo, dumdeng umati pagayam, matungpal kumati nangem mo, dito'y nag-aakas sa ilangit. Item kadakam ti aldaw ito'y tiganen mi, di patinayon nga aldaw bakawanem, dagiti basbasul mi, kasmet kuma, idi pamagawan mi, kadagiti met nakabasul kadagami. Di nakamet baybayan nga umandog iti sulisog ket isalakan nakam.
Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada siya ayat ti kapya, kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok, maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi, ti ginagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesu Kristo, anang isalakan kada kami. Nakuwam di duray, ti Panakabalin ken dayaw, iiyak na nayon natin, tuwag sarday. O apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti tadko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan norot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasa kumamet ken ka. Iti napakumbabakin napnuan ayat apuso, napnuan espirito, ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya, kapya. Cordero di Dios, amang bunas basba, sulti lubong. Apo mga siga, Cordero di Dios, amang bunas basba, sulti lubong. Apo mga siga, Cordero di Dios, amang bunas basba, sulti lubong. Idem kadakan ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak, ngam ti may salain sa mapaimbag tontoy kararo. Tumangadak ken kaapo, ketiyep kasku, kuy arararaw ko. Itaasim kenayat mo, inakidalek duyasok ko. Tumangadak ken kaapo, ketiyep kasku, tuy arararaw ko. Itaasim kenayat mo, inakidalek duyasok ko. Naruto Diyos aboken ka, tinakdawaten daytoy adipen mo
inka kaibinen, alain ka tarabayen, alain ka saradayen, tamnuag dalinay na bugod mo laeng. Ngarud o Diyos abungen ka, tinhak dawaten daytoy adipen mo wala. Inka gibinen, alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tamnuag dalinay nabugod mo laeng. Dagita imam, ipatay mo, ukawem, sipnget ibiyag ko, tasikalaeng, timagnus ko, nga ang turong, hinabuno, dagita imam, ipatay mo, ukawem, sipnget ibiyag ko, tasikalaeng, timagnus ko, nga ang turong, kinabudno, ngarud o Diyos abuken ka, tinak dawaten daytoy adipen mo wala. Inka ibinen, alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tamnuang dalinay nabugod mo laeng. Ngarud o Diyos abuken ka, tinak dawaten daytoy adipen mo wala. Inka ibinen, alain ka tarabayen, alain ka saranayen, tamnuag dalinay nabugod mo laeng. Siya sinua, malagip mo, marig nampay ka di amin asugsugat ko. Agasam ka ni daon Diyos nga apo, pasan kwem ginagurabay ko. Ngarud o Diyos apogen ka, tinak dawaten daytoy adipen mo wala. Inka ibinen, alain ka tarabayen, alain ka saranayen, nuwag dalinay nabugod mo laeng. Kumararag tayo. O Diyos, ented mo kadagiti na ilangitan na parabor mo iti iglesyam. Taginayunam kadakam ti Espiritu Santo ng ented mo, tapno kan kanayon a maingal kami. Ket daytoy na Diyosan at tinapay nga inawat mi, degdegan na kuma, ti gloriamin to sa dilangit. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo apagbiit kakabsat at dagiti anak tayo nga naggapo ti St. Benedict College si Jay Vigan o may daag sarita apagbiit kada tayo. Oh, thank you po, Father. So magandang umaga po sa inyong lahat. Kami po ay galing sa
Vigan City, and today we have a one goal, and it is to encourage you everyone, our dear parents and students, to enroll in our school. It is the St. Benedict College of Northern Luzon Incorporated, or formerly named St. Benedict Institute, or SBI. And it is located at Barangay Pantay Fatima, Vigan City, Ilocos Sur. So, sa school po namin, we have 3 courses na ino-offered. And meron po kaming pang 2 years institutional course, which is the Certificate in Religious Education, na kung saan within 2 years po, pwede nyo na pong makuha ito at pwede na po kayong magtrabaho sa simbahan bilang isang katikista. And kung gusto nyo din po magkaroon ng degree, we also offer bachelors. We have Bachelor of Arts in Values Education and Bachelor of Arts in Christian Education. So ang kagandahan po nito, ito pong 3 courses ay laddered together. Pwede pong makuha itong courses na ito within 4 years lang po. Meron na po kayong 3 course na makukuha. So, for the information of everyone, we accept live out and stay in student. Katulad ko po, I am a stay in student. I am from Zambales at dun po ako nakatira sa school namin ngayon. Kami pong mga stay-in student, we are under formation. Dahil po kami ay under the rule of St. Benedict, which is the Ora et Labora, or in English translation, prayer and work, we pray and we work inside our formation school. So, yun po. We are encouraging you to enroll and to visit our school. We are always open po to welcome you everyone. Yun lang po. Thank you. And thank you po, Father, for allowing me. St. Benedict College, formerly St. Benedict Institute, kunana daya iditi pagbasaan dagiti katikista, iso tinagbasaan mi kadamanang Janet, da Richelle, the formation mi nga pure Certificate of Religious Education, ED. Ado dagiti na paggraduaryo dito, ado dagiti classmate mi nga dadto ED, so dagiti agserserbit simbaan, ngamtat na gamin pinagbalindan a college. Kat mostly, mat nga agbasa di jayan, 4 years matan degree. Kano dadto manukit kitaan, medyo bumasit ag katikista ta ag 4 years degree damat aminan. Although dalatamot formation da no kayat yung ipandagiti anak yo maya latamot mabalinti kas kunana, mabalinti stay in. Ag formation da akas katikista and then ituloy da. Ayay run by the Benedictine nuns daytoy apo dagitay mamadre nga Benedictine isu dati mangi patpataray daytoy nga pagadalan. Nagandergo kam ijay idi pure payla ang formation center. Alano kayat yung mat nga pandagit anak yo napintas latamot. May sapay kakabsat no kayat yo ti Erox at dadtarwar iyawid yun ton ngam sakbay yung nga iyawid gumatang kay nga umuna titikat at da raffle draw tayo apo into no May 15 June 15 piyesta dito'y parokya celebraran tayo rambakan tayo tipan na kaididikar dito'y asimbaan kaadanayon na nga raffle draw kadagitay barangay nga kaadwan ti Malako makoronaan to matirena kinari tayo nga aggapo ije barangay nga kaadwan ti Malako akas Ari Juan Diego kenrena Guadalupe kasoportaran nyo di barangay yo dakay nga taga ditoy dakay nga taga ditoy no ginaraw ti Espiritu Santo tapuso yo lamang alakay to ti katiyaw nya no nangabak kayo nabilbilag ti kararagyo ti Espiritu Santo no hang kayo nga nangabak ala ke tartarabayan na kayo ti Espiritu Santo nang kayo nga gumatang igatang yun ton ti Espiritu ti tubay to kanya nga rod adda raffle draw tayo apo adda ticket dita sa ako adda pa di opisina
Thank you. Tumakder tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo, intay awatin tinadaega pamindisyon. Ti Diyos apoon ti amin alawag, iso anang silaw ita nga aldaw kadagiti isip dagiti disipulos, babaan ti panangibaon na ti Espiritu Santo, paragsaken na kay kuma kadagiti pamagasat na, ken pabaknangen na kayo adi agresat kadagiti parabor ti Espiritu Santo. Amen. Sapay kuma tati apoy nga agparang kadagiti disipulos, dalosan na dagiti asibibilag dagita pusoyo, iti amin akinadakes, ket lawagan na kayo kadagiti ranyag na. Ti Diyos ang mamagkaysa kadagiti tattao, ana duma-duma ti pagsasauna, iti sidong ti maymay sa apammati, pagtalina idan na kay kuma, iti sidong day tamet laeng apammati, ket kasnam namain nyo, iturong na kay kuma, ti pan nakakita yun to, iti Diyos. Ti pamendisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.